أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله. Wagi d dders wis 25 di ddurus n fiqh as-sunna an-nabawiyya. U di lḥelqa tis snat di lmewḍuɛ i nebda di dders-nni iɛeddan, nsemma-yas الشريعة الإسلامية بين الثبات والمرونة. Ttemhid n wass-a, ad ken-id-smektiɣ s dders-nni iɛeddan, nenna-d belli ccariɛa lislamiyya, ccṛeɛ n Ṛebbi subḥanu, llant deg-s snat lmanaṭiq, snat n ddawa'ir, deux zones. Tamezwarut, dda'ira lula, isem-is da'irat lqeṭɛiyat lmuḥkamat. Tagi da'irat thabat, lmeɛna-is الأحكام اللي جات في الدائرة الأولى هذه لا تتغير ولا تتبدل. Ama deg wayen yeɛnan lɛaqida, lɛibada, lmuɛamalat, laxlaq. Matalan, liman bi Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jall, هذه مسألة في العقيدة. هل يمكن يجي نهار يقول لك لا، درك راهم زوج ماشي واحد؟ Ṛebbi yiwen ur yesɛi acrik, laya i d-imeslayen f temsalt-agi, neɣ lḥadit i d-imeslayen f temsalt-agi, liman s Ṛebbi yiwen, tamsalt-agi ur tettbeddil ara, akka ara teqqim lebda, Ṛebbi yiwen ur yesɛi acrik. Tamsalt nniḍen di lɛaqida daiman, الإيمان باليوم الآخر, ad namen belli yella wass aneggaru, laxert, umi neqqar laxert, ad d-yas mebla ccek mi yebɣa Ṛebbi. Tagi tamsalt di lɛaqida, daɣ tagi ur nezmir ad tt-nbeddel, akka ara teqqim, yenna-tt-id Ṛebbi, yenna-tt-id Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, akka ara teqqim alamma tenger ddunit. Mi tenger ddunit, atan yusa-d lyawm al-axir. الإيمان بالملائكة، الإيمان بالقضاء والقدر، الإيمان بالرسل إلى آخره. Ayen yeɛnan lɛibadat, ayḍan lɛibadat, atenti di la première zone, الدائرة الأولى، دائرة المحكمات القطعيات الثابتة. Meɛnah, ur d-iqqar ara yiwen zik lɣaci ɛebden Ṛebbi, ass-a ur ḥwaǧen ara. Lɛibadat, neḥwaǧ ad neɛbed Ṛebbi alma nemmut. Ṛebbi yenna-d: "واعبد ربك حتى يأتيك اليقين." Ɛbed Ṛebbi ḥetta temmut. Mes'ala tabita. Ur tettbeddil ara temsalt-agi. Mačči qqar ara yemkin aseggas-a liman-iw igerrez, sɛiɣ liman aṭas, ur ḥwaǧeɣ ara ad ẓalleɣ. Xaṭer illa yiwen akken umehbul, ifhem-itt laya-agi, di Sudan, iǧǧa taẓallit, yeɣra akken i cwiya kan leḥruf akkenni, nnan-as: "Acimi, acuɣer ur tettẓallaḍ ara?" Yenna-yas: "Xlaṣ," yenna-yas, "wwḍeɣ le top. Umneɣ, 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 tɛawen-iyi tẓallit, mi ass-agi ur ḥwaǧeɣ ara." D acu ddalil? Yewwi-yasen-d laya-agi umi teslam. Yenna-yas Ṛebbi, yenna-d: "واعبد ربك حتى يأتيك اليقين." Yenna-yas: "Nekk wwḍeɣ lyaqin, c'est-à-dire umneɣ s Ṛebbi sûr." Lyaqin akka i t-yefhem netta. Dɣa yeǧǧa taẓallit. Yewwi yid-s kra lkarita am netta, ɛla kulli ḥal, yewwi-ten deg yir abrid. Walakin lyaqin, lmeqsud dagi lyaqin meɛna lmawt. Ɛbed Ṛebbi, ur d-yenni ara alma tekcem sbiṭar. Am akken d-yenna yiwen wass-nni, lɛebd mi yekcem sbiṭar, ad as-yefk lkunji sans solde i tẓallit. Neɣ mi yehlek deg uxxam, cwiya n tawla, awah, ass-agi ad qqimeɣ kan ar d-ḥluɣ. Xaṭi. Ṛebbi yenna-d alma temmuteḍ. Mi yemmut bnadem, sslam ɛlikum. Dayen. Alors, tamsalt-agi daxla f lqeṭɛiyat, daxla f lumur thabita. نفس الشيء بالنسبة للمعاملات. Nefka-d mital, rriba. Ṛebbi yenna-d leḥram, rriba d leḥram, d leḥram. Ur s-iqqar ass-agi, non, les banques leḥḥunt s rriba, s les intérêts, lazem. Non. هذه هو وضع، ولكن وضع منحرف يجب أن يتغير، لأن الله قد قرر: "وأحل الله البيع وحرم الربا". Ṛebbi yenna-d rriba d leḥram, d leḥram alma tenger ddunit. Sserqa d leḥram alma tenger ddunit. Leqmer, اللي يسميه القرآن الميسر, d leḥram alma tenger ddunit, وهكذا. الأخلاق كيف كيف. الأخلاق الطيبة، الكرم، الصبر، الوفاء بالعهد، الحياء، leḥya, akk lumuṛ-agi, akk laxlaq-agi tabita. Llan بعض الفلاسفة yeqqaren non, tagi mes'ala ilaq تتغير. Zik llant kra les valeurs, kra laxlaq, lhant, mi tura ḥwaǧent ara ad ilint yid-neɣ, xaṭi, tigad-agi tabita. Nenna-d mbeɛd di nnuqṭa ثانيا, nehder-d f منطقة المرونة, la deuxième zone, منطقة المرونة. Nenna-d Acimi tella la zone-agi? Ayɣer i tt-id-ifka Ṛebbi subḥanahu? Llant lasbab. Llant ɛawamil lmuruna di ccṛeɛ n Sidi Ṛebbi, minha. Tamezwarut, waḥed, nenna-d, wujud manṭiqat ɛafw. Tella une zone, isemma-yas Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, di lḥadit, isemma-yas ɛafw. Meɛna-yas Ṛebbi yeǧǧa-tt akka i yebɣa. Yenna-d lḥadit, ad ken-smektiɣ, ḥadit rawahu l-Imam l-Bazzar, yenna-d Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: ما أحل الله في كتابه فهو حلال. Ayen issaḥel Ṛebbi di tektabt-is d leḥlal. وما حرم فهو حرام. Ayen isḥerrem d leḥram. وما سكت عنه فهو عفو. Ayen fi yessusem, yessusem ur d-yenṭiq ara, isemma-yas Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam ɛafw, dairat lɛafw. فاقبلوا من الله عافيته, qeblet-tt si Ṛebbi, d netta i yebɣan akka. Mbeɛd yenna-d: فإن الله لم يكن لينسى شيئا. Mačči d tatut i yettu. Mbeɛd, فتلا قوله تعالى: وما كان ربك نسيا, surat Meryem, laya 64. Meɛna-yas Ṛebbi mačči d tatut i yettu, ur yettu, ur itettu ɣer zdat. La zone-agi, manṭiqat lɛafw, s wacu ad tt-nɛemmer? D le vide. Amek ad tt-nɛemmer? Ad tt-nɛemmer s aṭas n lumuṛ, aṭas. Matalan, tamezwarut, alif, عن طريق القياس. القياس مصدر من مصادر التشريع. باختصار، matalan, teslam akk laya, Ṛebbi subḥanahu yenna-k, ma teslam i ladan n lǧumuɛa, yenna-d: فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع. A win yellan yettaɣ yeznuzu, ma yesla i ladan n tẓallit n lǧumuɛa, ilaq ad yeǧǧ lbiɛ u ccra, u ad iruḥ ad iẓẓal di lǧameɛ. Tagi laya ssnen-tt merra. Walakin, aha ṭara Ṛebbi yenna-d, a win ixeddmen mačči lbiɛ u ccra, xaṭi. Win akken issekrayen, akken nekk d akerray, sɛiɣ les locaux, ad ten-ssekrayeɣ, aql-i ad ttnigusyiɣ, usan-d les clients ad ttnigusyiɣ, nekkini ur znuzuɣ ara, xaṭi, ssekrayeɣ. Aha ṭara, laya-agi teqsed-it neɣ ur teqsid ara? Izmer ad k-yini Ṛebbi yenna-d ǧǧet lbiɛ d ccra. Nekk ur znuzuɣ ara, nekk ad ssekrayeɣ. Madam ad ssekrayeɣ, ɣas sliɣ i ccix iqqar الله أكبر، الله أكبر، حي على الصلاة، حي على الفلاح, ad s-iniɣ xaṭi, ur teɛni ara temsalt, ur yeɛni ara nnida. الجواب لا. Teɛna temsalt. Ayɣer? Xaṭer yella umi qqaren lqiyas. Lbiɛ u ccra, d acu d lfayda-s? D acu d lhadef-ines? D adrim, bac terbeḥ. Alors, même win yessekrayen, ama yessekray ixxamen, ama yessekray tamurt, ama yessekra lmaḥellat n ttjara, kif kif. Ur ilaq ara di lweqt-agi ad ixdem lɛuqud. Ur iǧuz ara di ccreɛ, xaṭer Ṛebbi yenna-d: فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع. Ṣafi, manṭiqat lɛafw ad tt-neččar s lqiyas. Smeḥt-iyi ayetma ad ken-smektiɣ, ddurus-agi cwiya ɛlayen niveau-nsen, walakin Allah ibarek, leǧwameɛ-nni uɣalen d lǧamiɛat, Allah ibarek, u kenwi Allah ibarek, ugad-agi iḥeṭṭren lǧumuɛat, niveau-nwen ɛlay. Lḥemdullah. Fabitali راني مرتاح، même que des fois نناقش بعض المسائل العلمية دقيقة، ولكن عندي الراحة، خاطر من خلال المتابعة والاستقراء والملاحظة ttwaliɣ belli tfehmem ما شاء الله. لذلك هي مسائل دقيقة، ولكن تحتاج إلى بيان وتحتاج إلى فهم. Neḥwaǧ ad tent-nissin bac ad tent-nmel i wiyaḍ. Alors ay atmaten, iden tamsalt-agi neččur-itt s wacu? عن طريق القياس. Hatan nefka-d addalil. Ad nuɣal ba عن طريق الاستصلاح, neɣ عن طريق المصالح المرسلة. Wagi d yiwen lmuḍuɛ isem-is di uṣul lfiqh al-islami, المصالح المرسلة. Acu lmeɛna-is? Lmeɛna-is d timsal ulac deg-sent ddalil i d-yusan ama di Lqur'an, ama di Ssunna, إما يعتبرها أو يلغيها. Masail yeǧǧa-tent Ṛebbi subḥanu di Lqur'an, di Ssunna, ur tent-id-yebdir ara, ur d-yefki ara, ur d-yenni ara d leḥlal neɣ d leḥram, yeǧǧa-tent libre, حرة، مرسلة. طيب, tigad-agi, المصالح المرسلة والاستصلاح مصدر من مصادر التشريع. D yiwet lwasila ad tt-nessexdem bac ad neččar le vide-nni. Ad d-fkeɣ mital. Ahat ara tella l'aya neɣ lḥadit i d-yennan ilaq ad tjemɛem Lqur'an Lkarim deg yiwet n tektabt isem-is lmuṣḥaf neɣ isem-is nnesxa? Ulac. ما كاينش آية أو حديث اللي يقولوا بلي لازم تجمعوا القرآن في مصحف واحد. مع ذلك فهو مجموع في مصحف واحد. Aql-aɣ yewweḍ-d ar ɣur-nneɣ في مصحف واحد. هل ترى يجوز أم لا يجوز؟ يجوز أم لا يجوز؟ الصحابة كانوا يحفظون القرآن في الصدور لا في السطور. Ṣṣuḥaba ḥefḍen Lqur'an Lkarim deg idmaren-nsen. Walakin nekni yewweḍ-d ar ɣur-neɣ di lmuṣḥaf, d taktabt isem-is lmuṣḥaf. Efk-iyi-d ddalil. Ad k-d-iniɣ ddalil, المصالح المرسلة. Tamsalt-agi, ṣṣuḥaba nnejmaɛen fell-as, mcawaran, nnan-as ad nejmeɛ Lqur'an deg yiwet n tektabt. Mbeɛd, Limam Ɛuthman ben Ɛeffan قرر على أن يجمع الأمة المسلمة على مصحف واحد. U tagi, d acu ddalil? Ddalil, mačči d Lqur'an, mačči d ssunna, yella un vide. Le vide-agi yusa-d nɛemmer-it s lmaṣaliḥ lmursala. Ad d-fkeɣ lmital wayeḍ. Sid Ɛli كرم الله وجهه, teẓram zik ɛilm nneḥw ulac-it. Zik ssaliqa-nsen, aɛraben imezwura, ssnen taɛrabt très très bien. Ḥwaǧen ar lqawaɛid-agi n nneḥw, ṣṣerf akk lumuṛ-agi. Walakin asmi yebda iḍerru uxeṣṣar, Ɛli كرم الله وجهه yefka-yas lamer umi qqaren Abu l-Aswad ad-Du'ali, من العلماء النحويين imeqqranen, yenna-yas: "Xdem nneḥw, xdem mabadi ɛilm nneḥw. Neḥwaǧ-it bac ad nefhem Lqur'an, bac ad t-nɣer leqraya iṣeḥḥan." Lmewḍuɛ-agi yeḥwaǧ aṭas n ttafaṣil. الإخوة المختصين في اللغة العربية يفهمون جيدا هذا الموضوع، وموضوع أساسي. Lukan Sidna Ɛli كرم الله وجهه ur yefki ara lamer i Si Abu l-Aswad ad-Du'ali, ad neqqim mebla rubbama lqawaɛid-agi, ad nḥeṣel. Walakin atan yella, u tagi daxla fi bab lmaṣaliḥ lmursala. Ad d-iniɣ ayḍan, ad d-fkeɣ lmital n wass-a. Le code de la route. Le code de la route, qanun lmurur. Iǧuz neɣ ur iǧuz ara? Ulac l'aya i d-yennan xedmet le code de la route. Neɣ lḥadit, jamais. Walakin d acu ddalil? Ddalil d wagi umi d-nniɣ umi isemma lmaṣaliḥ lmursala. Axaṭer le code de la route imi t-xedmen, aw yenfeɛ. Awalan, qanun lmurur يحمي الأرواح. يحمي الأرواح والنفوس. Lhadef wis sin, يحمي العقول. Aṭas i yexdem laksida wa ndrewcen, selben. Wis tlata, يحمي الأموال. Ṣafi, acḥal fayt i yella ad iprotiji lerwaḥ-nneɣ, ma nrispikti-t, neḥtarem-it, kadalika lɛuqul-nneɣ. Am akka d-nniɣ, aṭas i yexdem les accidents, uɣalen drewcen, uɣalen selben, ad yeḥmi lamwal-nneɣ, adrim-nneɣ, ṭumubilat-nneɣ, wa hakada. Lxir a rrbeḥ. Ṣafi, madam yesɛa yakk les avantages-agi umi teslam, c'est pour ça ɛulama u ccariɛa nnan-d qanun lmurur من الشريعة. من الشريعة ومصدره المصالح المرسلة. Ur k-iqqar ara nekk ur sṭebbiq ara code de la route, pourquoi? Parce que ur d-yenni ara Rebbi, ur d-yenni ara Nnbi. Ini-as ala, الشريعة الإسلامية تحفظ الكليات الخمس، منها اللي ذكرناها: حفظ النفس، حفظ العقل، حفظ المال. Yakk leqwanen i yesɛan lfayda-agi, yettḥeqqiqen lmaṣaliḥ-agi, ad uɣalent qawanin ccerɛiyya, légitime, mecruɛa. Ad neččar daɣ le vide-agi عن طريق العرف, s les traditions. Nesɛa leɛwayed. Mačči yakk leɛwayed i yellan di tmura-nneɣ beṭlent. Xaṭi. Llant leɛwayed yeqbel ccreɛ. Llant leɛwayed yeqbel ccreɛ. Llant leɛwayed ur yeqbil ccreɛ. Amek ara nexdem leɛwayed ad tent-nerr daxel lmizan? Tin yeqbel ccreɛ, mreḥba, tin ur yeqbil ara ccreɛ, ad tt-nerr. هذا هو الميزان. وطبعا الموضوع-agi yeḥwaǧ aṭas n ttafaṣil. Acḥal i gan الأعراف التجارية? Ger ttuǧǧar sɛan الأعراف يقرها الشرع. Aṭas n leɛraf yeqbel ccreɛ. Ayen yeɛnan di zzwaǧ, akk lumuṛ-agi, akk n tmeɣriwin, akk lecɣal-agi, yella wayen yeqbel ccreɛ. Uɣalent leɛraf-nni ccerɛiyya. Tnin, nefka-d وجود دائرة العفو. Tura tnin, تقرير النصوص الشرعية لمبادئ كلية. Yeɛni, Llant layat, llant laḥadit i d-yiwin les principes, mabadi, qawaɛid, des règles, qawaɛid ɛamma. Madam llant lqawaɛid bidun tafṣilat, wala tajzi'at, wala kayfiyat, wala ṣiyaɣ. Amek ara nexdem dagi? Ad nuɣal ad nessexdem allaɣ-nneɣ, leɛqel-nneɣ, u ad naf ayen igerrzen, ayen i ɣ-inefɛen. Matalan, mabda ccura. Ṛebbi yenna-d mcawaret, le principe n ccura. Yenna-d: "Wa amruhum cura baynahum", tagi surat ccura, l'aya 38. Yenna-d kadalika: "Wa cawirhum fil amri", Ali Ɛimran 159. Ṛebbi yenna-d mcawaret, le principe n ccura. Amek ara t-nṭebbeq? L'application, l'exécution, amek? Allahu aɛlam. Ṛebbi yeǧǧa-t, yenna-yak: "Ḍebbret iqerray-nwen. Akken twalam xedmet, yenfeɛ, yenfeɛ." Ruḥ ya zzman, ǧi ya zzman, mbeɛd lfikr lbacari taṭawwer, taṭawwer, ffɣen ddasatir, faṣaret ddasatir tufaṣṣil fi kayfiyat tatbiq mabda ccura, ɛan ṭariq niḍam lmajlisayn, ɛan ṭariq niḍam lmajlis lwaḥid, aṭas n ttafaṣil, rijal lqanun yaɛrifunaha jayyidan. Alors timsal-agi ay atmaten, amek ara nexdem? Xedmet akken tebɣiḍ. L'essentiel ṭebbeq mabda ccura. Ma tkunc mustabid. هذا هو المقصد الشرعي، نفي الاستبداد وتقرير مبدأ الشورى. Tagi bac ay atmaten ur tqelliq ara. Ma twalam kra les détails xedmen-ten lɛulama n wass-a, mačči d lɛib, mačči d leḥram. Mabda wayeḍ, mabda lɛadl, le principe la justice, lɛadl. Ṛebbi yenna-d: "Wa idha ḥakamtum bayna nnasi an taḥkumu bil-ɛadl", surat Nnisa 58. Walakin kifac nṭebqu mabda lɛadl? Allahu aɛlam. Lbacaru aḥrar. Debbru raskum kifac tṭebqu mabda lɛadl. Ass-agi truḥ matalan, kayen ma yusemma bi darajat aw tanawwuɛ darajat ttaqaḍi. Tribunal, ata zdat-neɣ, mbeɛd rẓ ccreɛ, la cour, ur k-yeɛǧib ara la cour suprême, mbeɛd daxel la justice, llant les spécialités, taɛaddu aw taxṣuṣ lquḍat, lqaḍa lǧinai, lǧinai, lmadani, lijtimaɛi, lcommercial, مش عارف ايه، lpénal, civil, social, akk lecɣal-agi, d leḥram neɣ d leḥlal? Lǧawabu ḥalal. D leḥlal. Ayɣer? Xaṭer timsal-agi, ccreɛ ur tent-id-ifeṣṣel ara. Yenna-yak l'essentiel, طبق مبدأ العدل. أما الكيفيات والصيغ، شوفوا الصيغ المناسبة، walit ayen inuṣben, ad yuɣal ǧayez. Ad d-fkeɣ mital axer, wagi ba ǧim. مبدأ الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. Ṛebbi yenna-d: "كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر". Aṭas n layat i d-yemsan di lmewḍuɛ-agi. "والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر". Surat Ttawba, l'aya 71. Walakin kifac nṭebqu hada lmabda? Allahu aɛlam. Amek ad nṭebbeq lmabda-agi? Yenna-yak ḍebbret iqerray-nwen, walit, عن طريق الحسبة, am zik, الحسبة، المحتسب يقوم بهذه الوظيفة، عن طريق الأفراد, yiwen yiwen, mi twalaḍ lmunker, nhu fell-as, amer s lmeɛruf, عن طريق الهيئات المتخصصة في الموضوع، عن طريق السلطات، سلطة، la police, ad txeddem ccɣel-agi. Ad twali, en principe, inchallah, ad texdem ccɣel-agi, ad twali lmunker, ad tenhu fell-as, ad tenhu s lmeɛruf, ila axiri. Timsal-agi, yeǧǧa-tent Ṛebbi d nnbi, nekkni ad nwali d acu yeffɣen fell-aneɣ, d acu inusben. Tlata, مراعاة الأعذار والضرورات المختلفة. Llant الأعذار ضرورات مختلفة. Tagi, شرعت لماذا هذه الأحكام؟ Ayɣer استجابة لهذه الأعذار؟ Matalan, Ṛebbi mi d-yenna: "يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر". Yebɣa lyusr, yebɣa ara lisr, yebɣa ara lɛusr. Ṛebbi yenna-d: "يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا". Ṛebbi yessixfif fell-aneɣ. Yenna-d: "ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج وما جعل عليكم في الدين من حرج". Yakk layat-agi merra, lɣerḍ-nsent d acu? Bac ad ɣ-issufeɣ ccreɛ si ṭṭiq ɣer lewseɛ. Ad d-fkeɣ les détails mbeɛd, mi ara awḍeɣ nnuqṭa taneggarut, lxulaṣat. Tis rebɛa, تغير الفتوى بتغير الزمان والمكان والإنسان. Tettbeddil lfetwa. U tagi, ay atmaten, قرر المحققون من علماء الشريعة ذلك. Ad d-fkeɣ lmital. Yella deg tektabt isem-is إعلام الموقعين. Yura-tt Ibn Qayyim al-Jawziyya. Tome 3, la page 3, الصفحة الثالثة، الجزء الثالث. Yefka-d yiwen n wawal acki, ad t-id-ɣreɣ xaṭer yelha bezzaf, isemma-yas فصل akka isem chapitre, فصل في تغير الفتوى واختلافها بحسب تغير الأزمنة والأمكنة والأحوال والنيات والعوائد. Ad d-ɣreɣ ameslay-agi, akken t-id-yenna, yenna-k: هذا فصل عظيم النفع جدا، وقع بسبب الجهل به غلط عظيم على الشريعة، أوجب من الحرج والمشقة وتكليف ما لا سبيل إليه، ما يعلم أن الشريعة الباهرة التي في أعلى رتب المصالح لا تأتي به، فإن الشريعة مبناها وأساسها على الحكم ومصالح العباد في المعاش والمعاد، وهي عدل كلها ورحمة كلها ومصالح كلها وحكمة كلها، فكل مسألة خرجت عن العدل إلى الجور، وعن الرحمة إلى ضدها، وعن المصلحة إلى المفسدة، وعن الحكمة إلى العبث، فليست من الشريعة وإن أدخلت فيها بالتأويل. U dagi, awal-agi d-ibder Limam Ibn Qayyim Lǧawziya رحمه الله, bɣa ad d-yini belli ccariɛa lislamiyya tebna ɣef lmaṣaliḥ, ad tettwali maṣaliḥ lɛibad. Ad d-fkeɣ lamtila. Nnabi صلى الله عليه وسلم, ad d-yas yiwen, t-iseqsi yiwen ssual, ad d-yas wayeḍ ad s-yefk nefs ssual, wayeḍ nefs ssual, walakin lǧawab yextalif. Ayɣer? يتغير الجواب بتغير السائل. La question yiwet, la réponse temxalaf. Ad d-fkeɣ mital. Yusa-d yiwen ɣer Nnbi عليه الصلاة والسلام, yenna-yas: weṣṣi-yi, weṣṣi-yi. Dɣa yefka-yas yiwen n ddwa, un remède. Yenna-yas: keččini, لا تغضب. Iwala-t ireffu bezzaf, mi ara yerfu ya Laṭif. Mi ara yerfu ya Laṭif, yesserwat aṭas. Yenna-yas: keččini, لا تغضب. Ccɣel ufermasyan, yettak ddwa inusben. Yusa-d wayeḍ. Yenna-yas la même question. Yenna-yas: nekkini weṣṣi-yi ya Rasul Allah. Yenna-yas: keččini, قل آمنت بالله ثم استقم. Ha, wa iwala-t ixuṣ liman, yerna yeɛwej. Lḥadit-agi amezwaru رواه الإمام البخاري، لا تغضب. Wis sin, رواه الإمام مسلم, ini-as: amen s Rebbi, seggem iman-ik. Wayeḍ yenna-yas: ya Rasul Allah, أوصني. Yenna-yas: keččini, iwala-t iles-is ɣezzif. Wali kan. Iles-is, ixdem diagnostic, ixdem-it. Yenna-yas: keččini, أمسك عليك لسانك. Attention iles-ik. Lḥadit ṣaḥiḥ, رواه الإمام الترمذي. Dagi bac ad nefhem lfeṣl-agi d-yenna Limam Ibn Qayyim Lǧawziya. Talitn xulaṣat, newweḍ tura ɣer nnihaya. Xulaṣat, ad d-fkeɣ tlata lxulaṣat muhimma. Lxulaṣa tamezwarut, احتواء الشريعة على أحكام ثابتة تضمن استقرار الأحكام وتضمن الرسوخ فيها. Rebbi subḥanu akked Nnbi صلى الله عليه وسلم, imi d-fkan leḥkam-nni thabita, leḥkam ur nettbeddil ara. Ayɣer? Bac ccariɛa ad tesɛu leḥkam d les piliers, d tiṛkizin, jamais ad beddlent, jamais ad ɣeyyrent. وهذا اللي يحفظ الشريعة الإسلامية. Xulaṣa tamezwarut. Tis snat, اشتمال الشريعة على نصوص مرنة لتستجيب لمستجدات الإنسان ومستحدثات الزمان وتحقق صلاحيتها لكل زمان ومكان. Rebbi subḥanahu akked Nnbi صلى الله عليه وسلم fkan-aɣ-id kra n leḥkam souple, marina, meɛna souple. Tigad-agi bac ad ilint à jour, à jour, bac ccariɛa teṣleḥ li mkul zzman, li mkul mkan. Lxulaṣa tis tlata, muhimma, إخراج الأمة من ألوان الضيق والحرج. Ccreɛ yebɣa ad issufeɣ lumma si lḥerǧ. Lumma tettɛic si lḥerǧ aṭas. Bixtiṣar, ad d-fkeɣ sin lamtila, sin faqat, ad d-fesleɣ deg-sen cwiya, wassalam. Lmital amezwaru, ay atmaten, qbel ad fkeɣ lmitalayen, ad d-iniɣ imi lɛulum ttṭewwirent, la science trennu, tettzad, tettali deg igenni, tettawi-aɣ lḥerǧ. Nniɣ-awen-d ders-nni iɛeddan, neɣ deg yiwen si ddurus, nniɣ-awen-d yewweḍ lɛilm almi yeqqar-d ilaq ad nexdem le clonage. Le clonage-agi, qqaren-as s teqbaylit d amsal, listinsax lbacari. Wagi yewɛer ay atmaten. D tawaɣit. Iwweḍ lɛilm ak yeqqaren nezmer bnadem, ad s-kksen yiwet la cellule, xaliya, l'ADN akk ad ssufɣen akk lecɣal-nni akk lɛulama n ṭṭebb i t-yessnen axir-nneɣ. Mbeɛd ad ssufɣen, ad meslen yiwen am lɛebd-nni amezwaru. C'est-à-dire yiwen d yiwen, ad t-ṭṭfen, ad d-ssufɣen lxaliya, la cellule seg-s, ad d-ssufɣen ula am netta. Qqimen lɣaci ḥaren, qqaren: "Ya Laṭif, a Rasul Allah." Ṣafi, ad d-yas yiwen lweqt, ad uɣalen ad nesɛu lluzinat, ad ccɣel photocopie. Aziɣ mačči kan d lekwaɣeḍ umi xeddmen photocopie. Am imi imdanen ad s-xedmen photocopie. Balak ad d-yas yiwen lweqt ad xedmen lɛebd, lluzin, ad tt-yerr d lɛebd dagi, ad d-iffeɣ photocopie dagi. Allahu aɛlam. Lɛilm iṭṭewwir. Walakin ay atmaten ur ttagadet. Ur ttagadet, lxir yella. Ccreɛ, yakk timsal i yellan, yefka-asent-d lḥulul. Yakk. Anda yewweḍ lɛilm ad yaweḍ, xaṭer Rebbi deg yiwet n laya: "وما أوتيتم من العلم إلا قليلا." Jmeɛ-d akk lɛulum, le savoir, la science akk n yemdanen, jmeɛ-itt merra d cwiṭ par rapport lɛilm n Rebbi subḥanahu ɛazza wa jall. Yiwen wass, yiwen lɛalim ixeddem la conférence annect-ilat, iqqar-as: "Nekkni si lɛulama, tamussni-nneɣ am akken iṭṭef yiwen tisegnit, iger-itt i lebḥer." D acu ad d-tawi tsegnit? Lɛin n tsegnit. Ad d-tawi une goutte, qeṭra ṣɣira. Ini-as lɛulum yakk, lɛulama d ay yellan par rapport ar lebḥer. Wagi d lmital, ولله المثل الأعلى. Lɛilm n Sidi Rebbi yewseɛ akter lebḥur, akter lmuḥiṭat. Dɣa yenṭeq yiwen, yenna-yas: "Ma yella kenwi lɛulama tesɛam kan lɛin n tsegnit n lɛilm. I nekni?" Yenna-yas: "Kenwi mazal tewwiḍem ɣer lebḥer. Mazal akk aql-aken di lberr." Alors, awal s lmeɛna-s, bac الإنسان مهما كان العلم تطور، ولكن par rapport بالنسبة لعلم الله المطلق لا يقاس إطلاقا. Lmeɛna-is ccariɛa, timsal-agi tefka-yaɣ-d lḥulul. Mačči ass-a ad hedreɣ ɣef lmewḍuɛ-agi, ad d-yas wass-is, ncallah. Le clonage mačči ass-a. Ass-agi ad d-fkeɣ mitalayn bac ad teẓrem belli ccariɛa ad ɣ-tessufeɣ si ṭṭiq ɣer lewseɛ, ad ɣ-tessufeɣ si lḥaraǧ ɣer lyusr. Lmital amezwaru, idammen. Wigad yettaken idammen. Balak ad d-yini yiwen, tamsalt-agi nessen-itt, c'est normal. Walakin semḥ-iyi, qbel 1902 ur tettwassen ara temsalt-agi. Tamsalt-agi n نقل الدم. Llan wigad ifehmen belli yiwen ma yefka idammen-is i wayeḍ, matalan, wwas teḍra tagi, qissa. Wwas yiwen yehlek, tameṭṭut-is tefka-as idammen. Akken s-tefka idammen, yeffeɣ-d, yenna-yas: "A madame, d kemm i yefkan idammen?" Tenna-yas: "Ih." Yenna-yas: "Ṣafi, tebriḍ, parce que tuɣal d yemma." Yefhem belli madam tefka-yas idammen-is teḥrem fell-as. Akka i yefhem. Walakin ccariɛa tegzem i temsalt-agi, tenna-yak ala. Tenna-yak idammen ur ttawin ara lḥurma. Tura, idammen, mačči d ayen d-sfehmeɣ, tamsalt-agi tessnem-tt merra. Ad d-iniɣ lwaḍaif n ddem, aṭas n lwaḍaif i yesɛa. Tis snat, lasbab n neql ddem aṭas, ma yella yiwen yeḍra-yas nnazif, والعياذ بالله, ma yella yiwen yexdem l'opération, ma yella yiwen yesɛa l'anémie, فقر الدم, ma yella yiwen yesɛa الفشل الكلوي إلى آخره. Mbeɛd, علماء الطب, les médecins, fkan-d ccuruṭ ṭṭibbiya bac yiwen ad yefk idammen i wayeḍ. أهمها, aṭas n ccuruṭ, ccerṭ amezwaru, ur ilaq ara ad yili wagi ara yefken, le donneur, ur ilaq ara ad yili yehlek, مرض فقر الدم. Ad yesɛu l'anémie. Ssebba neɣ ccerṭ wis sin, ur ilaq ara ad yili yehlek, baɛid ccer, ma yehlek ssida, l'AIDS, neɣ yehlek ssaraṭan, neɣ yehlek ul-is, neɣ lkebda-ines. Ccerṭ wis tlata, ur ilaq ara ad yili, matalan, tameṭṭut ma yella tella enceinte s tadist, ad tefk idammen-is. Ccerṭ wis rebɛa, ilaq ad xedmen les analyses, ad walin umi qqaren الزمرة الدموية, neɣ الفصيلة, le groupe idammen, إلى آخره. Timsal dagi ur yehment ara bezzaf, xaṭer umur-agi n lɛulama n ṭṭibb. Walakin acu yehmen di ccariɛa? الشروط الشرعية كثيرة. أهم الشروط، ccerṭ amezwaru, توفر الشروط الطبية. Lmeɛna-is ccreɛ icerreḍ-d bac ad ilint ccuruṭ i d-tenna la médecine, ṭṭibb. Walit kan, xaṭer Rebbi di Lqur'an Lkarim yenna-d: "فاسأل به خبيرا." Yeɛni, lfetwa n lmefti après lfetwa n ṭṭbib. Wali kan ttakamul, système de compensation, نظام التكامل. Ccerṭ amezwaru. Ccerṭ wis sin, أن يكون المتبرع بالغا عاقلا لا مجنون ولا معتوها. Win ara yefken idammen ilaq ad yili s leɛqel-is. S leɛqel-is, ɛaqil, mačči meǧnun. Ccerṭ wis tlata, ألا يكون المتبرع مكرها. Mačči bessif ad yefk idammen-is. Ccerṭ wis rebɛa, أن يكون التبرع بلا عوض. Mačči s yidrimen. Ur s-qqar ara k-fkeɣ O négatif s 100 000 neɣ 200 000 neɣ s 20 melyun. Xaṭi. Ur znuz ara idammen-ik. Efk tefk-iten baṭel i wudem n Ṛebbi. Ṭayeb, lmital wis sin, ad d-nmeslay cwiya ɣef neql leɛḍa. Wigad-agi yettaken leɛḍa-nsen. Izmer ad d-yini yiwen wass, lɛulama-nni n zik, Imam Malik, Imam Ccafiɛi u ɣiru, jamais sqerdcen tamsalt-agi i yeɛnan taberruɛ bil aɛḍa. Ulac-itt, yakk tiktabin-nsen ur d-mmeslayen ara fell-as. Pourquoi? Parce que, axaṭer lɛilm lweqt-nni ur yewwiḍ ara ɣer niveau n wass-a. Ur yewwiḍ ara. Walakin ruḥ ya zzman, ǧi ya zzman, as yusa-d zzman n wass-a, uɣalen lɛulama nnan-d, aw tzemreḍ ad tefkeḍ tiyeẓẓelt-ik i wayeḍ. Lkilya, les reins-inek ad tefkeḍ i yiwen. Ṛebbi yefka-ɣ-d snat snat. Généralement, yefka-ɣ-d snat snat. Safi, ma yella tzemreḍ ad tefkeḍ yiwet i yiwen, win umi mmutent i snat, mmutent-as i snat, efk-as la roue de secours-nni-inek. Iǧuz, yaǧuzu cerɛan, walakin ccuṛṭ ad t-id-iniɣ mbeɛd. Wa ad yefk idammen-is am akka d-nniɣ, wa ad yefk tiyeẓẓelt-is, i ma yella yiwen yemmut, izmer ad iweṣṣi. Akin nekkini mi ara mmteɣ, fket allen-iw, fket ul-iw, fket tiyeẓẓal-iw, fket turet-iw, izmer ad tt-yeǧǧ wasiya, testament. Yaǧuzu cerɛan, mbeɛd ad teẓrem ccuruṭ. Yakk timsal-agi merra, ayuha l-ixwatu lkiram, lɛulama fkan-d fell-as ccuruṭ. Ccerṭ amezwaru, ad s-nsel mliḥ. Ccerṭ amezwaru, يمنع التبرع بعضو تتوقف عليه حياة المتبرع. Ur iǧuz ara yiwen ad yefk matalan ul-is. Aṭara yaǧuz waḥed imedd lqelb ntaɛu. As-inṭ nḥebbek bezzaf, rak mriḍ bqelbek, ad k-fkeɣ ul-iw. Aw ma tefkiḍ ul-ik ad temmteḍ. La yaǧuz, xaṭer هذا يعتبر انتحارا، والانتحار لا يجوز, c'est un suicide. U Ṛebbi yenna-d: لا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. Nefhem ccerṭ amezwaru. Ccerṭ wis sin, لا يجوز التبرع بما يؤدي إلى اختلاط الأنساب، الأعضاء التناسلية، أكرمكم الله، لا يجوز. Xaṭer mačči ad xelḍen lansab, u ccerɛ yenna-yak nnasab ilaq ad yili zeddig. La filiation ad tili zeddit. Ccerṭ wis tlata, أن تكون نسبة نجاح عملية النزع والزرع غالبة، yeɛni ad tenǧeḥ akter. Le pourcentage n nnajaḥ ilaq ad yili ama ma d-nekkes neɣ ma ara nefk. Yeɛni ama d win yefkan, le donneur, neɣ d winna lmustafid. Ilaq ad tili nisbat nnajaḥ, l'opération ad tili nisba ɛaliya. Bla ma kecmeɣ di ttafaṣil. Ccerṭ wis rebɛa, لا يجوز التبرع بالعضو الوحيد. Ur iǧuz ara ad tefkeḍ yiwen lɛuḍw ma tesɛiḍ yiwen lɛuḍw. Matalan, ɣas ur yettmettat ara, izmer ad k-yini yiwen ad fkeɣ yiwen iles-iw. Win ifkan iles-is i wayeḍ ur yettmettat ara, ad yuɣal d aɛeggun, d aya. Ad k-yini ɛyiɣ deg yiles-agi aseɛdi, iles-iw iserwa-yi-tent. Xaṭer aṭas n lɣaci d iles-is d tawaɣit, d tacaqurt. Ad k-yini iles-iw d netta i d ssebba n lmeḥna, ad fkeɣ iles-iw, ad gezmeɣ iles-iw, ad t-fkeɣ baṭel i wudem n Ṛebbi, i win t-yebɣan. La yaǧuz. Ɣas ur yettmettat ara wagi t-yefkan, walakin la yaǧuz axaṭer عضو وحيد. Ccerṭ wis xemsa, أن يكون المتبرع neɣ الباذل كامل الأهلية. Ur ilaq ara yiwen ad yili d amehbul neɣ d ameɛtuh ad iruḥ, xaṭer yezmer ad s-kellxen yimdanen. Ad tafeḍ yiwen d aderwic, ad s-tiniḍ rwaḥ ad k-fkeɣ 100000, ad t-tawiḍ ɣer l'hôpital, ad k-d-yefk akk acu yesɛa. Ad d-yefk ul-is, ad d-yefk tiyeẓẓelt-is, ad d-yefk, la, la. Ilaq ad yili ɛaqil, baliɣ. Ccerṭ wis setta, لا يجوز أخذ عضو الميت إلا بوصية منه أو بموافقة ورثته. Ur iǧuz ara ad nruḥ ar winna yemmuten, ad s-iniɣ ad yemmut, yemmut, ad t-yečč uṭṭuf, ad d-nekkes akk leɛḍa-ines, u ad tent-nezzenz, neɣ ad tent-nefk i yiman-nneɣ neɣ i wiyaḍ. Ur iǧuz ara, siwa ma yeǧǧa wasiya, testament, neɣ la famille-ines twufeq. Ccerṭ wis sebɛa, أن تنعدم السبل الأخرى مثل الأعضاء الاصطناعية. Yezmer yiwen, matalan, igzem-as uḍar, ad s-xedmen aḍar n plastik. Alors, ur s-qqar ara yiwen efk-iyi-d aḍar-ik, la, la. Xaṭer yella uḍar n plastik, xdem plastik neɣ uzzal, tixer, neɣ n wesɣar, neɣ ur ẓriɣ acu ad txedmeḍ, mi tixer i umdan wayeḍ. Hata. D kadalik الأعضاء الأخرى. Ccerṭ wis tmanya, aneggaru, لا يجوز بيع الأعضاء البشرية. يجب أن يتبرع بها احتسابا لوجه الله. Ur iǧuz ara ad nezzenz leɛḍa-nneɣ. Semḥet-iyi ay icimuren, ad tafeḍ yiwen d acumur, akin kini ɣad icumur, cumur, ad zzenzeɣ kra les pièces. Ihi akka, akini sɛiɣ sant yeẓẓal, ack-itent. Ad k-zzenzeɣ yiwet s 100 melyar. Ɛla bak win ihelken, ma d amerkanti zman t-yaɣ, ah? Amerkanti, bac ad yaɣ tudert-is, ad yefk 100 melyar normal. Dɣa acumur-nni, dɣa yerbeḥ, yerbeḥ di lǧerra-s. Akini efk-iyi 100 melyar, ad k-zzenzeɣ tiyeẓẓelt. Balak ad d-yas wass, ad yuɣal umdan ad yenz vente aux enchères, ad yenz f lmazad lɛalani. Balak ad d-yas wass, lukan ccariɛa ur tḥerrem ara lecɣal-agi, ad naf tiḥuna ad zuzunt pièces détachées, walakin lɣaci. Pièces détachées n lɣaci. D ugur neɣ mačči d ugur? Ad tili publicité, akini sɛiɣ yiwen bul, turbo. Budrar. Ad yali ar Ǧerǧer ur iɛeggu ara. Sɛiɣ kra n tyeẓẓal, aẓru ad ssefsint. Sɛiɣ kra n turin, a lxir, ad d-awint lhawa ulama di lbir. D tawaɣit i ɣ-ittrajun, walakin ccreɛ yenna-d: لا يجوز بيع الأعضاء البشرية. Yakk ayen umi teslam akka, ccuruṭ-agi, llant الأدلة الشرعية منها من القرآن الكريم. Yenna-d Ṛebbi: ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. سورة الحشر، الآية 9. Yenna-d Ṛebbi: فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه. سورة البقرة، 173. Yenna-d Ṛebbi: فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم. سورة المائدة، الآية 3. Yenna-d Ṛebbi: ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. سورة المائدة، 32. الأحاديث aṭas i yellan منها. Nnbi عليه الصلاة والسلام yenna-d: لا ضرر ولا ضرار. حديث رواه الإمام أحمد. Yenna-d Nnbi عليه الصلاة والسلام، حديث آخر: من استطاع أن ينفع أخاه فليفعل. A win izemren ad yenfeɛ gma-s, ad yexdem. الحديث صحيح، رواه الإمام مسلم. Yenna-d daɣ كذلك الحديث wayeḍ: عباد الله، تداووا فإن الله لم يضع داء إلا وضع له شفاء. Yenna-d Nnbi عليه الصلاة والسلام: a lɛibad n Sidi Ṛebbi, dawit iman-nwen. Ṛebbi mi d-ifka lehlak, ifka-as ddwa. والنزع والزرع, akk lecɣal-agi daxel f ddawa. الحديث صحيح، رواه الإمام البخاري ومسلم. كذلك الحديث البخاري yenna-d: ما أنزل الله من داء إلا أنزل له شفاء. Ṛebbi mi d-ifka lehlak, ifka-as ddwa. الحديث البخاري. وكذلك القواعد الفقهية aṭas i yellan, العلماء nnan-d: المشقة تجلب التيسير. القاعدة tis snat: إذا ضاق الأمر اتسع. القاعدة tis tlata: الضرر يزال. Tis rebɛa: لا يزال الضرر بمثله. Tis xemsa: الضرورة تبيح المحظورات. Tis setta: الضرورة تقدر بقدرها. Yeɛni aṭas n الأدلة i d-wwin العلماء, ama si Lqur'an, ama si السنة النبوية, ama si القواعد الفقهية. Yakk lfetwa-agi umi teslam, neɣ lmasala-agi umi teslam, d المجامع الفقهية i tent-id-yennan, akked العلماء imeqqranen من هذه المجامع ودور الإفتاء والهيئات العلمية. Ad iniɣ على سبيل المثال, lmital amezwaru, لجنة الإفتاء بالأردن, ssufɣen-d lfetwa, ama di naql ddem, ama di zerɛ leɛḍa, di ttarix 18/5/1977, yeɛni ccehr lhijri, 20/5/1397 lhijriya. Mbeɛd المجمع الفقهي التابع لرابطة العالم الإسلامي, ssufɣen-d lfetwa-nsen في 1405 للهجرة، الموافق ل 1985. ومجمع الفقه الإسلامي التابع لمنظمة المؤتمر الإسلامي, ssufɣen-d lfetwa-nsen deg useggas n 1408 للهجرة، iwufqen 1988 للميلاد. والسلام عليكم ورحمة الله. أنت الحبيب المصطفى، أنت الأمين، يا خير خلق الله، خير المرسلين، يا من إله الكون قد أوحى له بالنور والإسلام.